Lero pa Nyasa VoiceBox, a Bon Kalindo akuwapempha a chipani cha Democratic Progressive, DPP, kuti akalowa m'boma, chinthu chimodzi chimene ayenera kuwunikirapo ndi lamulo lonena kuti president akasankhidwa pa chisankho pazidutsa masiku 7, 7, kapena kuti sabata limodzi asanalumbiritsidwe, kuti zimenezi zimagwira ntchito ku mayiko amene anthu ake ndi ozindikira, otsatira malamulo, osati kuno kwathu ku Malawi kumene dziko limakhala likulamulidwa ndi ma mafia amene 7 days imeneyoyo amagwiritsa ntchito kuthawitsa ndalama, kuthawitsa chuma chimene anachipeza mosatsata malamulo, komanso kuononga zinthu kuti boma libweralo lidzamve kuwawa. Ndiye tikhale limodzi timve kuti a Bon Kalindo ayitambasula bwanji nkhani imeneyi. Komanso nkhani si yokhayi, iwonso ali ndi nkhani zina zingapo zimene akufuna kuwauza Amalawi lero pa 2 October 2025. Ndipo akamaliza, mwachizolowezi, musangochoka, mutiuze maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa VoiceBox. The DC President wanu wanthu osauka woyamba kuno ku Malawi kulankhula mopanda mantha, kuulula zobisikazo zimene inu Amalawi osauka amene mmakhala ndi mawu koma mmalephera kuti mulankhule simukuziziwa, mukuyenera kuti muziziziwa. Muzikhala wosekuka maso, muzikhala wokumva china chilichonse chobisikacho, ndipo chimene chimachokera kwa ine ngati president wanu wa anthu osauka. Ine sindimayang'ana nkhope, ine sindimanyengerera wina aliyense, ine ndimangophwasula kuphwasula. Ompweteka chizimpweteka, ndipo osampweteka chisamampweteka, azimva kukoma. Ziko kapena nyengo imene anthu ambiri alephera zisankho, ma BP ashuta. Ndinkakuwuzanitu paja kuti koma ndalama izi mukuziseweresazi, izi mukumapangira misonkhano, anthu akamabwera nkumaona ngati ndi anu, muzazilira siku lina. Lero tundu anthu ambiri, kupatula ma president wa aphwasukawa, anthu ambiri amene anayimiriranso u MP aphwasuka. Ena olankhula kwambiri kumaona kuti, "Ah, kodi chipanichi ndi chawo kapena ndi cha abambo awo?" Musalimamu zobwirabwirazi zitabwiridwa zambiri, kuti kamene amene amabwiraso chamba ndiye walepheratu ndi independent kumeneko, osamalankhulisa kwambiri. Ili ndi ziko. Ena ndi awo akuchikwawa. Mayi wina wakuchikwawa ukuku wakatenga wakachosa transformer ati chifukwa sanasankhidwe. Koma akuluakulu, panopa ndi akatapira avutatu, anthu ali muzingongole zoopsa. Kusamba mankhwala munasambatu koma sizinaphule kanthu. Osamamuseweresa munthu. Ndiye munthu ulephere uli ndi ngongole za katapira, ulephere utakhwima, ulephere utagula transformer, ulepherenso koma uli wolankhulira mneneri wa chipani, komano utalankhula mochuluka kwambiri, umangoziwa kuti imeneyi ndi tsunami. Osamamuseweresa uja amachedwa Peter Mutharika, komanso osamamuseweresa munthu wakumuzi. Munthu wakumuzi akafuna kukwiya, siku lache ndi limodzi. Lero ndi alirira kwambiri maziphunzitsi amene angulembedwa ntchito kumene, amene tsopano mwezi uno ndi wachiwiri koma ma salary alibe pakana lero. Chikhalire nicho anasayinira ma GP1 forms kale kale, koma chifukwa ku Ministry of Education kuli katangale kwambiri, komanso ma district councils muli katangale kwambiri, komanso tiyenda ndikulilireni kapena ndialirire kapena ndichite expose mchitidwe wonyasa kwambiri umene ukuchitika m'ma prison ambiri, pamene akugwiritsidwa ntchito akaidi molakwika. Izinso tiziulula lero. Lero tiulula zinthu zokuti Amalawi mukazimva mudabwa kwambiri. Kodi zimenezi zikuchitika momuno m'Malawi? Komanso ndisanafike kumeneko, ndikufuna ndiyalirire awa kapena ndiyalangize a chipani cha DPP kunena kuti pamene muti mulowe m'bomamu, ili lamulo la 7 days, kumadikirira 7 days kuti president alumbirisidwe, ndi lamulo lokomera kwambiri maiko akunja olemera, maiko amene anthu ake amasatira malamulo, maiko amene anthu ake amalowa kukayamba ndale osakhala kuti akabe ndalama koma akathandize anthu awo. Lamulo la 7 days kudikirira kuno ku Malawi ndilosagwira, chifukwa kafukufuku amene ndampanga ine Zinthu zambiri zikuwonongedwa, anthu akuthawisa magalimoto, anthu akuba ndalama kumapitisa kunja, chifukwa akudziwa kuti iwowo ali pa mpando ndipo palibe amene angawafunse kapena angawagwire kapena angawauze chochita. Izi ndi izi mwaziona za ena akweza nazo mafuta kuteko, imene ndi part of propaganda. Mafuta amene akwezedwa awa ndi cholinga chokuti anthu ade kumtima ndi ulamuliro umene wa DPP. Koma izizi ndiofunika kuti inu a DPP mukalowa mbomamu, pamene mulumbiritsidwe, pa malamulo ena ndiofunika mukapita ku parliament akasinthidwe, chifukwa lamulo la 7 days kuno ku Malawi ndilosagwira. Dziko lake sili dziko la manjanjawidi, anthu okuba kwambiri. Chimene amaziwa iwo ndikuba basi, katangale. Koma ndi anthu kuli kulemeratu, kuli kulemera, anthu alemera. Ndofunika mupange kafukufuku, osangoseka NEEF yokha iyayi. Museke ndithu ma department aboma, ma ministries ambiri muwaseke, chifukwa kumene ku anthu akuba kwambiri. Muona ma offices ambiri aotchedwa moto. Kuotchedwa moto kuja akuotchedwa moto chifukwa choti tapasidwa mpata wa 7 days, afuna abise zinsinsi zimene iwo akhala akuchita. Lero ndi alirira kwambiri maziphunzisi amene angolembedwa ntchito kumene kuchokera ku Nsanje pakana ku Chitipa. Maziphunzisi ambiri akulira, amene makamaka apita kukagwira ntchito malo okuti si kwawo. Tikunena panopa ma salary zisanalowe. Ukawafunsa ma HR awo, mwachitsanzo ku Blantyre Urban, kumene kumaziphunzisi ake akuzunzika koopsa. HR wa kumeneko kujeni ku Blantyre office, Ministry of Education, kwafunsa aku education, aku Blantyre office, a HR akungokalipa kumawuza kuti amene ati atenge nkhani imene ikuyipitisa ku media, kapena kwa Ntanyiwa, kapena kwa Bakili Muluzi, kapena kwa Lighton Mangochi, kapena kwa Boni Kalindo, tikakufufuzani, tikuchosani ntchito kapena tikupasani discipline. Anthu anasaina ma GP1 forms kalekale, koma ukayifufuza upeza kuti anthu aku undunako kapena akuma za maphunziro akupanga dala osachitira process anthu ma salaries yawo, ndi cholinga kuti azanama kuti a mwezi umene ujawo sizinayende, koma ndalama zitatuluka, cholinga akufuna azigawane. Izi zikuchitika ma district osiyanasiyana, ku Blantyre, ku Mwanza, ku Mulanje, ku Chikwawa, ku Baraka, ku Machinga. Anthu akuzunzika koopsa, maziphunzitsi amene angolembedwa ntchito kumene kuchokera IPTE 13 kuzafika IPTE 17. Anthu amene ajawo, ambiri ajawo akukhala malo movutika kwambiri, oti ntchito akungogwirira umodzi umene munthu wokuti ali pa renti, chakudya alibe, ndalama yolipira rentiyo alibe, akuyeneranso apeze transport yopitira ku ntchito. Koma mabwana aku HR, aku human resource ku Blantyre office, ku education, akupanga nkhanza kwambiri. Not only Blantyre, koma madera osiyanasiyana anthu ali pa network yofuna kuba ndalama mu 7 days imeneyo. Pamene aliona kuti boma lili kusintha, akufuna abere maziphunzitsi, poona kuti amene wapopeza angoyamba kumene ntchito sangakhale ndi ukali olo kumafusafusa kuti kodi ndalama zathu zili pati, pomwe madera ena alandira, kumene kuli anthu achilungamo alandira maziphunzitsi. Koma mukapita kudowa, even aja analembedwa ntchito za umoyo ajawo ku Ministry of Health, kumene kunso nawo asana sakulandira ma salaries yawo. Akukuonera kuti tikuchita process, iye ayi tikudikira ku ministry, iye ayi tikudikira ku Capitol Hill, koma zinthuzo zili zonama, chifukwa process ya kuchita process ndalama masiku ano, malinga ndi decentralization, ikumachitika pa DC konko, ikumachitira ku council kwanu konko. Koma chifukwa cha mchitidwe wakatangale ndi umene ukusausisa maziphunzitsi. Mchitidwe wina olakwika kwambiri umene ndikufuna ndiuchite expose mama wawo no ndikagwiritsidwe ntchito ka akaidi molakwika. Akaidi ambiri akuzunzika kwambiri mu ndendemo chifukwa cha anthu amene sakuziwa ntchito yawo, anthu amene apita kumene kujako malo kuti akagwire ntchito yokuti akaidi aja aseve, asinthe khalidwe lawo, akuagwiritsa ntchito akaidi aja molakwika. Zafikatu akaidi kumakaomba njwera. Akaidi kumaotcha njerwa, akaidi kumakagwira ntchito mnyumba mwa anthu, akaidi pakana kumapanga zibwenzi, kumaziwa kuti mkaidi wakuti wakuti watuluka, wakagona kwa chibwenzi chake. Zimenezi zikuchitika pa Kasungu Prison. Mabwana aku prison ya ku Kasungu akugwira ntchito zawo molakwika kwambiri. Ukaafunsa, kunena kuti ati iwo ndi aChakwera ndipo palibe amene angawauze zochita. Akaidi aku Kasungu afika pootcha mauvuni. Ati kumakapanga, kuwapanga anthu hayala kumakaotcha mauvuni, ena kumatuluka kumakamanga nyumba, ena kumatuluka kumakagwira ntchito za m'manyumba, koma mabwanawo ndikumalandira ndalama, ndikumadziwa kuti mkaidi wakuti wakuti wakagona kunja, pakana kumakagona kwa akazi. Iyi ni nkhani yolakwika kwambiri, ndipo imeneyi siku lina izabweretsa ngozi yoopsa, chifukwa akaidi amene atazathawewo, ena mwa iwowo ndi zigawenga zimene zinaphapo anthu. Koma mabwana apa Kasungu Prison akupanga zinthu zolakwika kwambiri. Tikunena ti ku Kasungu Prison kumene ngakhale madzi kulibeko. Koditu zinthu zitu sizikuyendatu muno mMalawi. Nkhani imeneyi ya ku Kasungu iyi, sikuti ndi ku Kasungu kokha iya. Zimenezi zikuchitika ma prison ambiri amene akuzunza akaidi, amene akupanga nkhanza akaidi. Zakudya zake ndi zochepa, mwinanso nthawi zina osadya. So nafuna Amalawi kuti mudziwe kunena kuti ku Kasungu kukuchitika mchitidwe woyipa kwambiri, pamene akaidi akumapasidwa tsopano freedom yotuluka kunja ndikukagona konko, ndikukagona kwa zibwenzi, ndikumakaotcha mauvuni, kumakapanga nkhani ucheni, maganyu okalima m'minda mwa anthu, ndalamazo ndikumagawana akuluakulu apa Kasungu Prison. Nkhani ina imene ndikufuna kudandaula mama uno, ndikufuna ndi adandaulire anthu akuMulanje komanso kuZomba, makamaka nkhani ya madzi. Takhala tikumanena mbuyomu kunena kuti abale, tiyeni tizisamalira za chilengedwe. Lero mukapita kuMulanje, mukapita ku Chisitu kwa Chinakanaka, paMulanje paboma, madzi kulibe. So kairo a Blantyre Water Board anakatenga madzi pamwamba pa dziwe la Nkhalamba, oti madzi amene akubwera, amene akuti azithandiza anthu akuMulanje paboma, muChisitumu mwaChinakanaka, mwaMkando, madzi amene osakubwera, makamaka awo amene amathandizidwa madzi auwa. Izi zizapangisa anthu kuti azidwala matenda osiyanasiyana, anthu azivutika kumakazuka pakati pa usiku kumakasaka madzi muzisime. Izi tinanenapo mbuyomu, koma tinkatengedwa ngati ine wamisala, ine wachamba. Koma ndidanena ndithu kunena kuti kuMulanjeku kwabwera mzungu wina wa Mulanje Conservation Trust amene amanama kunena kuti akuteteza phiri limene lili, koma mulione phiri la Mulanje lawonongekeratu, kuwonongeka monga mmenenso lawonongekera phiri la Zomba. Tikunena pano, ku Southern Region Water Board kuZomba kuli ma deal amene akuchitika. Ma officials ochokera ku Southern Region Water Board ya Zomba akumapanga connect madzi mwachinyengo ndikumalandira ndalama kuchokera kwa anthu. Mupite umu mwaChikandamu, mupite mu 3 Miles, mupite mu Chinamwali, mufufuze mu Zomba City, muona kuti anthu ambiri sakumakalipira madzi chifukwa ma officials akumeneko ku Southern Region Water Board ko akumapanga ma deal ndi mabwana ndikumakachita connect madzi mwa anthu mwachinyengo. Iwo aja mwezi ukatha ndikumalandira ndalama. Izi tikunena kuti kuZomba kumene kukuchitika ma deal kuopsanso kwa DC, makamaka ku city council, kumene akufuna kuti anthu onse amene amanga nyumba zawo ndipo akupangisamo rent ana asukulu, ati room ina iliyonse azilipira msonkho wa 15,000. Ngati nyumbayo ili ndi ma room 7, ndiye kuti room ina iliyonse asalipirenso city rate iyayi. Akuyenera kuti azilipira ujeni roomyo 15,000. Katangale woopsa. Kupita anthu ma landlord kukakambirana nawo aku cityko, akumanena kuti ati ndiye mufuna muzilipira ndalama zingati? Ah, ndiye tikuyikani pa 10,000. Can management work like that? Mungoziwa kunena kuti iye ingati akukwanisa kuchosera yekha ndalama popanda ujeni meeting ndi azinzaje, muziwe kuti ndalamazo ndi za iyeyo, akufuna azizidya ndalamazo. And it is not true kuti munthu ukamange nyumba yako ndi uzilipira room ina iliyonse 15,000. Ah, koma ayi, kuno anthu afasako kwambiri. So pakufunikira kunena kuti ma authorities, makamaka inu a DPP, pamene mukulowa mbomamu, mukuyenera muyang'ane-yang'ane mchitidwe akatangale umene ukuchitika malo osiyanasiyana, komanso zopherana maufulu, komanso muone nkhanza zimene akulandira anthu osiyanasiyana, ma ministries osiyanasiyana, komanso kuwunikira lamulo limeneli la 7 days, chifukwa mapeto ake anthu aba ndalama, zinthu za dziko lino ziwonongeka kwambiri. Kuli a lot of sabotage. Ndi chifukwa chake muzaone olo apolisi amene apanga ma transfer kale lija nthawi ya DPP, apolisi amene ankagwira nthawi imeneja ntchito anatumizidwa kumuzi kwenikweni kumuzi. Lero anthu aja amene amene ali awowa aapanga ma transfer, inde, koma angoatumiza mulilongwe momo. Mukuyenera musamale kwambiri, muyang'ane diso lanu patali kwambiri, muona kuti kuli sabotage, chifukwa apolisi anayenera apite kutali, koma atenga awo ndikuwasiya mulilongwe. Anthutu azunzika mu zina la DPP. Apolisi ena azunzika mu zina la Boni Kalindo. Apolisi ena azunzika mu zina la wa Bakili Muluzi. Apolisi ena azunzika mu zina la Ntanyiwa. Apolisi azunzika chifukwa mwina choyimbirana ndi Lighton Mangochi. Lero anthu amasuka kuopsa, akumatha kumayimbirana mafoni. Au even ma Burundi amasuka, ma Burundi, maruwandizi ankazunzika anthu kumachita kuopa kumayimbirana ma WhatsApp, kuchichita force kupeza ndalama kuti apeze foni ya WhatsApp, chifukwa choopa boma limene lili limene anyamata ake azikwanje oopsa aja ambiri aja athawira, ena ku Botswana, ena ku Zambia. Bon Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Njeza village, T/A Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.